Hello, ka nam mipite ho. Dam chu na. Tuni khon video khat na sem kit tin na. Lenge. Tuni, tulai hi, gal le tulai hin, hijongle. Ei ti sei da, chi YouTube hi kivahna khat hi jeh a chu na. Video sem lou thei a kipon jeh a chun hon nei na them un lang. Gal le tulai hin, da video na sem sem ham, na kipah mam ti ho nei na sei hon na jeh chu. Chepi dan a kinei chen keini dia chi kong kivahna ni dia chi ka sem hon lou a le keini dia. Sum le pai mu neng a um pon na, natoh ho ni kho tho chu chom hitan. Hijeh chun, content sem kho kit a chu, ken jong, lunggel nom mo thim tah la kin sem in nei na hetpi ding abul a kahung tao masai o. Tuni video sem nung a cha ima dang hi pon, thumbnail a imu ding hitan na. Chi, in keiho kho koma ti tao te, keiho veng langa hi na, in kho thah khat a um in, chi thu themkhat a sei sa jep le, mun danga chi kho na hi tho ve niang le, Meitei gal phet na hi, kho hi an suhmang hitan na, Meitei hon jeh a chu, keiho kho kom langa hi hung kichon chi phai le hin cho uva, chai kho hi hin sem u hin. Chi pen pa a hi, in mun hi haosapu hin, masang langa chu ana joh tan na hijongle, tamtah ana joh lha tan tua hi, in ni bou hi kivah hitan. Chite in ni hi na kisah chai lou, na joh thei lou hin. Hijongle, midang joh nom tamtah um in hijongle, in neipa hi kapu hi na, ama hi eingai lou hin. Nang hin kijoh hon in lang, ati hi. Chu tua in ni hi kahin joh hon ding hi no, ngailut nei ten, chi, in mun, tulai in mun neilou mi tamtah um ding hi na, hijeh a chu in mun hi nom mama jeng, in jong akisa chai sa hitan. In mun jong hi, tute adang ho chu aman jat ho, ahilou le ipi jong kichikhin sei tho ding hin, hijeh a themkhat ga sei phot hin na. Chi in hi, hung kijoh ahin ho no. Koi tabang a chu nom nom a le, ka number kahin pe na hi, nei hin contact un lang, no no chin na cho uva le keini dang themkhat na. Tam hijongle, in neipan themkhat eisempi hon in, chu keini ding a, kahin kamu hon ding ahi chun no no. Keini ngailut chu komin in mun hin kichon in jong hin kichoh tha ding hin. Ti chu na koma, in mun toh, in hi kikop hin na, in hi plot khat hin, 40 by 70 ti ta. 40 by 70 hin, in hi ni hin na, tua khat pa hi kahin vetsah masat ding, aban phat teng, khat kahin vetsah kit ding o. Tua kahin vetsah ding pa hi, chi, kahin vetsah ding apolanga. Chai ta na, chi apolanga hin, nom mama hin 40 by 70 hin. Chi hi, neh ding diu hin a, ei in mun lampang hi ima kihelou hin, hijongle, asei dan chan a chu le dan 40 by 70 kiti le nahon het ding diu hin. Chi vang hi latrine hi um nai pon na chi in hin. Lai la chan ho a kona, lai la chan ho a kona hung hi ding hin na. Chong hi lang i chan ham ti hung hi ding hin. Aban teng, lang gari kingah na lang ho na. 40 by 70 chu nahon het ding diu, i chan a len ham ti chu nahet ding diu hin. Koi tabang hoi ta, he nom nom a hijongle, nei hin contact thei hi o, chi. Sei ta na. Ai ta. Tahi in hi kinai cha cha um uva hin na. Anop anop ding hi, kho hi. Che nung lang na. Che tan. Lam bo. Jou teng, amun ho, jou teng kahin seipeh ding na, che sung. Asung khat vei na lut u hitin. Chi in kom te hin, ti ho notna aman hin na, hichu anei umlou jeh ahi, chomkhat ga man ta ding hin. Chi khat lang. Chi lai room khat um kit na. Dei um a um hi chi. Lai kona nung lut na le lai pai pai jeng ding hin. Chi lang ahi na. Chi ahi jeng e. Ka jinu ha dei a dei hin. Sum kinei lang kichoh le ti jeng hin. Chi chu hin na. In khat pa chu. Ko, chu a chon ding hon chun kisem du ta chu. Chi chu hin. Ta chu. In khat pa chu kahin vetsah ta na chi 40 by 70 hin chi. Ta khat pa chu hi tho vin khat pa vang ho latrine in chi hi. Tua kahin vetsah pa hi aman hi a hi a le. Fix chet hin na. Lakh 6. In neite chun lakh 6 le iti, themkhat lakh 6 le keh ho hung jeng lang jeh chu hung kem kit e ti in lai hijongle kei chun adu da kem le le ho chu kati tapon na. A fix na chu in neipa chu lakh 6 ati jeng hin. Chu, nahon na cho uva lakh 6 la chu kei chun sang ijat ham kamu ding hin na. Chu nahon hung del kha online hin cho uvin anom mama jeng in. In ga sah du le le adu da da um tapalou ding hin chi. Achung anoi hi kidip ma ahi ahile na. Um lutna thei pa hi jeng in. Hia chu Langvo jong hi. Langvo jong aman tam pa hin ati hoi. Kat khel lou ahile chu. Aman tam pa hin achunga ho jong aman tam pa ngen chang hin thing ho jong hin na. Ei jong asa jong kipang ahin. Hia chu, hung kichoh un lang. Ti chu hin, Che gali to ga po. Kot hong hi. Khana hi 2000 ni hi le kilom e. Tabang kot ni a thing ka dei se. Ka jinu hin dei chim thei tal in hi. Kho hi nama hung nama hung nop di na. In 50 lang hung hi di hin. Che. Neo ba, in 50 lang. Ul the, ul the de, ul the de. Ti ho hi, i da in kichiam ti ho, ti ho in mun kicho nai le ho hi vin na. Ya chu kichi ta ta cheng u hin. Chi in mun hin kicho a ya le, le ta compound a nei ding hi ti chu hin na, chi khat pa hin. Chi. Ground, compound le na le ni. Tua hi. A ban. A ban na chi kit nu hitin. Chi i khat lai ong, lai ong sunga hitai o. Ti hong in mun kicho ngen chang hung hita. A compound lien lien ho in mun kicho hi ngen na. Kicho lou ho, i kichi ta ta cheng hi vin, a kicho ho hi, le ta ta na, a te doh pi jeng u hi. In khat pa chu ya le, chu ko hi tan na, ka sei pa chu, jo va jo pa chu ko hin. Tua hi la kona hi hung pot doh hi le, chai kit tai na, khat pa chi hi. Chi aman vang hi ya le, lakh 7 hung din na. Ye chu chi ipi, chi ipi dinga tam ham ti ya le chi, im jouse complete hi tan chi. Chi plaster ho na, im jouse kibol soh kei tan. A window ho hen lang, a kot ho hen lang. Im jouse chi kisem hi tan, ni khat chu window sem na. Chi sung lut thei kit pon. Kot chabi kam kit na. Chi latrine ang kisem a hi tan. Chi nom a nom hi chong hi. Te, ka ve latrine lang chung ve sei nga. Che tan na, ho hi nama nom de, ula ul de. Mi kit mi hung tam de hi na lai hi. A cheng lu nong mi tama tam tai che lai hi. Chi ve na latrine chu. Chi hung mai the i. Chi na latrine chu chi ta. Latrine nong kisem chai. Chi na. Kei po. Chi latrine ang kisem chai. Chi sung hi lut thei ahi kit pon na kot chabi kikam in. Chi bu lha lut la chi compound hi. Chong hi compound hung lien ti hin na. Chi ga ve ve nom a nom di. La hi lamlien na, lamlien neo chat hung chi phei di hin chi. Chi ta na, compound le na le di. Khat pa sanga hi chi hung nom jo di na. Aman tam du jung ju ya na, cement ho, plaster ho, jouse sung hong kibol soh kei hi ta na. A sung chu hi hung kibang thim soh kei di na khat pa ta khun. Chi a in design hong kibang tho in jong le chi. Chi vang themkhat le jong le jep min tin jo tin chong hi complete hi ta na. Cement ho na. Hoi di va. Kibol color hong hoi di va kipe hi ta na ti ho. Chai ta na. Ya chun, koi tabang na. Hung kichoh nom nom va hi le. Koi tabang lunglut ni nom va le. Ka WhatsApp number a hin contact ngon lang. Sei banga chu. Mi hi in mun hi, in hi kichu jeng hin na. Hiti ho la la ho si jong ko ana ju hin jong le ti ho, a ju ju a chu a ju lha chai kam tan. Ka sei banga tua pa hi kisuhchet lou ja chu ana ju lou hin. Ya chu, amasa sa chu vang pha jeng in. Ya chu mi ahung tam, ahung tam dim kho kho to hung kinai ding hin na. Kho vel la hi, anop, anop ding. Lai la hi, lai ta, lai la hi. In mun la hi, anop, anop hin na, in pheng la ho hi. A le hi, a le, a ga la hi le um kit na hi tan. Thu mi hung thui lhang nunga go lhang hung ji na kho lang sa hi. Chi in mun ka jo mana ka sei phat ni pon nunga go lhang mi tam a ta hung kijo ji hin. Chi a chu. Koi tabang lunglut nom va le. A kan thei pen a hin contact va lou va na chan lou di ti chu hi. Oh. Eitan. Hung kinom in lang, nom a nom de in mun hi in la hi. Man tam keu se chong in mun in ho man tam keu se kitoh hin na. Hung kinom in lang. Pai, kong che phan di tan chu in kijo pen chu ko hin na. Chita hun, chilai a, lai in ya, ho ho kil hun ya. Cha chu ko hin na. Chi chung hi tan, ye chun. Amasa sa cha vang pha jeng e. Hung kinom na, hung kichoh tong ti chu hin la khu, dukan ta khu hoi deu khat a sem got hin a, dukan na le khat sem got hin. Chi houin kisah lai ta hin. Ya chun. Kelo, la in khat kisa kit in. Nom hong, nom hong nom di. Ya chun, alunglut um va hile. Hung kichoh un. La vang pha de he. Ti chu he, in vang he design hi hung kibang thim de chi, chi vang hi. Atol hi kisem nailou hi na. Kisem lou dungjui a aman hung kisulhom kit na hi. Hinge. Masa sa chu vang pha jeng le. Hung kichon lang. Nop deuvin hung cheng un ti chu hi. Hi neocha nang sem u le. Hung lang ho te. Ok, ok. Ipi jongle video semna chu hichan thung jeng tan tin. Kasei banga chu hung masa sa chu avang pha jeng in na. In hi mi kichu jeng hin. Hia chu, ken a mun da ka post lou, ka YouTube a kahin post koi tabang. Keini cheng khom a kinai nom hong na, ana nom kha uva ti dan a chu hia tiang hung tu. Jou tiang. Keini in cho uva le keini dang ijat ham na. Tam jongle, kahin mu hon a le keini dang phatchom ding ti dan a chu keini hi, hin ju sa on hi chun, hon nong ngailut nei chun hung kicho un ti chu. No koma kahin sei hi, oh, chan chu tan tin. Agin thei chu pen in, hung kilhen un, ti chu hi, in mun 40 by 70 hi, oh, kitoh chet hi. Abonchauvin, bye bye. Guys, kasei hai mil khat aum in, a location hi na, Monglenphai, tua Koite area lang hin na, Monglenphai Tulen he diu hin, Monglenphai Tulen lhanga Leigal lang ho hin na, Laikhel hi, Laikhel khu lei ahin, Leigal a hi, ahi jeng la in hi jeng ti hoi na. Jou tiang, langa hung pai pai lang keiho khu hi pai kit tan na. Chulai la hin ama nom jeng hin. Sei banga chu, amun hi het hai pon, Koite area la hin a kom nau hi, Tulen Lhanmol lhang. Ti dia langa hung mi tama ta hung ji hin. Ga het ha dong hi di pon na. Koi tabang, ahung khalou, alunglut nom uva hijongle, hin contact uva hile, kahung pui thei u, nahung thei u, i kihetto thei u, in hong chu, i hung vet, nahung vet thei u hi ti chu. Kahin hetsah hi, oh. Tua hi chan chan din chu. La la ko le hong imo kibol e. A location chu kahin sei hai mil ja chu na. Themkhat kahin sei kit hi o.